Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala kareng panalangin tamu deng kapasalamatan da ri Dit de Guzman, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Saint Michael's Waterfalls, Garrido family, Annalyn Pangilinan and family, Raquel Lerum and family, Christine Cuyugan, Liza Baluyot and family, Jenilyn Manalili and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira and family, Gate to Heaven Memorial Garden, Lenny Tumang and family, Gervasio Cuyugan and family, Rafael Maniago and family, Arnel Jane Cuyugan and family, Marilu Calbang, Apung Let Malyari and family, Apung Early Mandap and family, Norman Mandap, Edwin Marisa Gonzalez and family, Cesar Junior and Jennifer Malyari and family, CJ Jurase Malyari, Elvis Mylene Gozun and family. Para keng kayadwanan da ri Mayor Teddy Tumang and family, Melvin Luz Malyari and family, June Nadine Quizon and family, Rachel Michael Paul Marie and Gabriel Marie, Fe Torno, Eligold Gorospe, Asuncion UC, Lani Alegria, Nestor Gloria Sarmiento, Teresa Macabali, Francisca Garcia, Jomar Macabali, Myla Faye Baluyot, Myla Manalili, Ian Katrina Jane Ordonio, Raymond Jonalyn Pascual, Bella Gintu, Michael Michelle Macabali, Joshua Joriel Macabali, Julieta Tayag, Wirlo Princess Guayle Dionisio, Michael Nadine Victoria Lising, Mayola Lucia Nympha Maniti, Romeo Merly Macabali, Vince Rica Maniti, Carla Maniti, LJ Tayag, Hans Henrik and Vanessa Maniti. At para kareng kaladwa da ri Virgilio Lourdes Macaspac, Reynaldo Senior Quizon, Teodosio Loreta Tumang, Elisa Onofre, Maria Torno, Alfredo Alejandra Ligaya Gomez, Bernardina Quizon, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda, Leoncio Lauriana Esguerra, Rufificacion Arnold, Rhea Nicanor and Edison Malyari, Jocelyn Camacho, Rodalie Garcia, Carmelita Atienza, Virginia Garrido, Soledad Armando Elaine, Virgilio Regina Castro, Florencio Querubin Gomez, Merly Leonardo Pangilinan, Maria Teresa Julian, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Antonio Leonicia Atienza, Atelano Oliva Jesus Atienza, Wilfredo Lim, Eugenia Adona, Ciriaco Ernesto, Eduardo Pamintuan, Loreta Canlas, Guillermo Camiling, Jose Senior and Junior Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Alfredo Senior Macabali, Roland Angelita Bansifra, Jose Victoria Cuyugan, Eden Sese, Mirna Punzalan, Antonio Nicolas Nucuc, Vicente Natividad Vergara, Pascual Felicitas Maniago, Luvi Luz Maniago, Lady John Vergara, Apung Narsing Mandap, Carlito Erlinia Maniti, Kenneth Cruzado, Zarcy Vital, Cesar Felicitas Vital, Bienvenido Seferarina Manalo. Pasibayu pu ing kapasalamatan da ri Barangay San Vicente, Children of Mary Immaculate, Basilio Malyari and family, Ramia Mamangun and family, Julieta Tuazon, Karen Joy Miklat, Christian Jor Remendo, Tess Kapati and family, Ofelia Gorospe and family, Evelyn Lopez and family, Annabel Aris Supan and family, Karina Atienza and family, Grace Atienza and family, Luz Paul Gonzalez and family, Charmaine Kabungkal and family, Ray May Sampang and family, Cirila Sampang, Rita Teodoro and family, Alan Paul Teodoro and family, Rudy Bondoc and family, Merly Macabali and family, Alex Tiki and family, Eric Gomez and family, Arsenia Sunga and family, Tita Martinez and family, Martinez family, Junior Tayag and family, Joanna Salas and family, Roman Edna Quizon and family, Jessie Ellen Dizon and family, Ariel de Guzman and family, Teresa Pineda and family, Jake Salazar and family, Ricky Esther Sampang and family, Sonny Leah Vital and family, Elvis Mylene Gozon and family, Arnel Edita Icaro and family, Elena Gonzalez and family, Judy Acalne and family, Antonio Cuyugan and family, Roger Cuyugan and family, Marco Cuyugan and family, Annalyn Bong Franco and family, Jesus Liwanag and family, Venson Dampil and family, Maricar Macabali, Dina and Mario Macabali and family, Camiring family, Lester Gomez and family, Wilma Zabala and family, Joel Rosero and family, Piel Zabala and family, Rodolfo Gomez and family, Shane Gomez, Emilio Macaraeg and family, Vernelyn Acosta and family, Eva Macaraeg Sigal and family, Vangie Calma and family, Remedios Avelardo Manalili and family, Nelda Vicente Manalili, Aris Gorospe and family, Isabel Atienza and family, Josie Guarin and family, Gilbert Gomez and family, Richard John Maricel Canlas for their 14th wedding anniversary, Marlene Lito Basilio and family, Ruben Gomez and family, Benji Salvador and family, Julieta Melvin Bautista and family, Annabel Atienza and family, Shane Gomez. Para keng kayadwanan da ri Evelyn Malyari, Christian Bernard Atienza for safe travel, Melissa Pangilinan and family, Lenny Martinez, Jeniel J. Vergara, Aljon Briones, Christine Esguerra Austin, Irish Noemi de Guzman, Bing Baluyut, Jonathan Sigal for fast recovery, Rhea Adrian de Guzman and family. Deng magmasusi king karelang aldo kebaitan, Tracy Maniago, Gabriel Carlo Gomez, Alan Maniti, Mark Ian Vital. At para keng kaladua da ri Rebecca Mamangun, Francisca Enrique Mamangun, Teresita Francisco Tayag, Emilia Soliman, Jesus Tuazon, Agnes Malonzo, Pilar Malonzo, Rodolfo Malonzo, Generoso Gorospe, Boy Kapati, Angel Bert Kapati, Arnel Lopez, Andres Delfin Juana Nelsita, Andres Junior Meman, Martin Taginon, Romeo Supan, Andrea Supan, Oscar Echenza, Nelicia Echenza, Corazon Dizon, Cesar Echenza, Carl Adrian Kembao, Lolita Francisco Gomez, Policarpio Liwanag, Reynaldo Dizon, Pedro Hospecia Balahadia, Gloria Andres, Mirna Teodoro, Mading Saring Pineda, Felisa Bondoc, Antonio Calma Junior, Ignacio Filipinas and Noel Macabali, Reynelio Lanera, Azir Tiki, Apu Rudy Apulita, Jeric and Cecil, Gaudencio Sunga, Celso Javiana Jesse Policarpio, Juan Cecilia Martinez, Arsenio Pangilinan, Eduardo Martinez, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Senior Tayag, Lilibet Salas, Leopoldo Salita, Francisco Cajano, Ernesto Gonzalez, Jesus Edilberto Gonzalez, Mark Christian Macabali, Patricio Malyari, Mercedes Malyari, Angelito Malyari, Teresita Bagsik, Marlene Gomez, Rizal Jansen and Melchor Gonzalez, Renante Gomez, Celi Pony Sarmiento, Jesus Boy Esguerra, Pedro Bautista, Rolando Enero, Simeon Angela and Elita Gomez, Remio Trinidad Malonzo, Rufo Macaraeg Junior and Senior, Primitiva Macaraeg, Loretta Gloria Atienza, Maxima and Danilo Senior Bella, Aurelia Ponciano Tayag, Eliodoro Crisanta Quizon family, Roel Rossi Par, Gloria Sisgon, Cesar Sisgon. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Isundu tayang ipanalangin ing kekatamung bansa para king keyang tune kaayusan at panyulung. Antimurin ipanalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Father Ramon Torres, ampo ni Father Carmelo Agustin, a magbasusi king aldo dang kebaitan. Panalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Edith de Guzman. Ipanalangin tala ring kaladwa di Jesusa Galang Dizon, ampo ni Luciano Banal. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing katlu nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. King katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king kekatang malugud at mapamatawad a Dios. Ban kanita, maging karapat-dapat tamung magbasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kaplamang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ikaming magkasakit king sadya ming pupusanan, pauli ning pamikasala a kekami menalipan. Itimawa mu ke sana kapamilatan ning bayung pangabait a babie ning Anak mung kekaming panenayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a manibat karing palipi nang David at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing kekatamung talapagligtas. Datang mu rin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu, nung kapilan ding memalen, e na la kapilan man sumpa kanaku bilang mabie Dios a milwal karing memalen ning Israel king labuad na ning Ehipto. Nune, sumpa la kanaku bilang mabie Dios a milwal karing memalen na ning Israel ibat king bansa king dane norti, at karing sablang aliwang bansa nung nu ku la inugse. Kanita manuknangan na la king mismung sarili rang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana ban king mitmung katuliran, keka yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie no ing katuliran. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring mayna at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Purian yu ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud papasari karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu. Mananu na sanang kumatmu ya king ligaya na ing yatu. Amen. Amen. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia. ka keni pamuntuk ning matuang Israel, talapamie ning batas kang Moises king bunduk Sinai. Iligtas mu kami kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit i Maria, mikalaman ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na, metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu, ngana keya, Jose a lahi nang David, e mu pikakunuan ing balausnan meng pakikasalan i Maria, uling ing kagli na, milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika ausan meng Jesus. Uling ya ing magligtas king keyang balen, king keyang pamikasala. Milyari iting sabla ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta. Kumagli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel, ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing inutus na keya ning anghel ning Ginu, pekikasalan ne i Maria. Dapot e ne teginan i Maria, anggana king beit ne ing metung a anak a lalaki a pemalagyuan nang Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Inya pung pigugunaman ke ing ebanghelyung kekatamung dimdam, aganaka kung bigla itang metung a karanasan. Misan pu, mekiabe ku keng annual retreat da deng seminarista king Sacred Heart Novitiate, karin king Novaliches. At ing retreat master, ya pin i Father Jun de Peralta. Meyaus ku pansin at metagkil kapanandaman ketang sinabi na, ngana, "Lahat tayo ay may eskandalo sa buhay. Yung iba, maagang nabulgar. Yung iba naman, hindi pa nabubulgar at malapit nang mabulgar. At yung ibang mga eskandalo natin sa buhay, naitatago natin. Pero hindi natin maitatatwa na lahat tayo ay may eskandalo sa buhay." Eskandalu, maragul a kamarinayan, a neng kai, pisalasalikut tamu, o kaya, e tamu buring aminan, e tamu buring tanggapan at arapan. Kaluguran kung kapatad, nung pakasurian tamu ing milyari tungkul king pangabait ning Ginu tamung Jesucristo, marahil asabi tamung atin mu namang misteryu, atin mu namang eskandalu. Minarap la namang kamarinayan dening miasawa, Jose ampon i Maria. Nanu ing eskandalu? Nanu ing kamarinayan? Ngana ning Ebanghelyo, atin no kanung pamitangwanan i Jose ampon i Maria. Buri nang sabian, engaged na la. Oneng keng piyugalian da kanita, king karelang kultura, agyang engaged na la, e la pa miyabe, e la pa misisese. At migit king sabla, ala pang sexual relationship a mamilatan karela. Uling king karelang kultura, pakamalan da at paulagan ing virginity. Inya, kilub na ning pabanua, dapat ala pa mung malilyari pilatan ding mipalsinta. Siguru buri da mas akilala de ing metung at metung. Lumalam ing karelang relasyun kapamilatan na ning karelang pamiyabe. At potang makasadya na la, dakitan ne ning lalaki ing babai king pibale-bale na, at yuli ne king keyang pibale-bale, at karin maganap ing kasalan. Karin, officially, miasawa na la. Oneng, atin kanung milyari, nganang San Lucas. E la pa man miyabe, e la pa man misese, milamnan ne i Maria. Mabuktut ne i Maria. Malino kang Jose ing e ne pa bitasang teginan. Inya pin, anting taung tutu, mengutang ya at migduda. Nanu ing milyari? Migtaksil ya i Maria. At agpang king karelang tradisyun, atin yang maragul a obligasyun i Jose, ban isuplung na ing depatan nang Maria. Bang kanita, miparusan ya kapamilatan na ning basibas batu. Dapot, kaluguran ne ing Maria. E ne buring misalbag a marine i Maria. Inya menimbangan ya. Minisip yang banayad, e ya meging pabisu-bisu king keyang desisyun. Nanu ing meging desisyun na? Bang kanita, e ya misalbag marine i Maria. Nganang San Mateo, binalak nang Jose ing kawanyanan ya mung lihim i Maria. At kabang isip-isipan na ini, kabang lalalam ing kayang pamanyuri king kayang desisyun, kabang kikilatisan neng masalese ing kayang planu, mekad akatudturan na, pengadyan na At e na agad tikyan ing bugsu ning kayang panandam. At kabang kanung matudtud ya, memilatan ya ing Dios, mengamanu ya ing Dios kapamilatan na ning anghel, king kailangan ne kanung balausnan pakikasalan i Maria, uling ing kakagli na dapat ne ning Apung Ginu. Buri nang sabian, kening eskandalung milyari, kikimut ya ing Dios. Atin yang masanting a planu ing Apung Ginu. At datang mu rin ing panaun, akwa nang aintindian Jose. At inyang mekumbinsi ya king sinabi na ning anghel, king siwala ning Dios, king malilyari, pekikasalan ne i Maria, at inuli ne keta karela. At ya ing tinalakad a tata kang Jesus. And the rest is history. Kaluguran kung kapatad, nung meging pabisu-bisu ya i Jose, mekad, e meganap ing planu ning Dios. Dapot king komplikadu at masakit a sitwasyun, king metung a eskandalu, king metung a anomalya, ikit neng kinimut ing gamat ning Apung Ginu. O yan pu ing mayap a balita kekatamu. Agyang keng eskandalu, atyu ya ing Apung Ginu. Agyang kareng eskandalu ning bie tamu, malyari tayang atuklasan at aranasan ing Dios. Bigla ku pung aganaka detang kakilala ku. Miasawa la at tune lang mikalugud. Uli siguru ning masipit a pamangailangan, mepilitan yang mag-abroad ing lalaki. Bang kanita, maging safe ya ing kayang asawa, pinili nang patuknangan ne keta karela. Dapot, ating milyari. Ining kapatad na, ampo ning asawa na, uling miyabe la king bale, ating me-develop karela, ating memilatan karela, milamnan ya ing babai. Inyang abalita na ning lalaki king Saudi, kamua nang kamua. Maybug neng paten ing kayang asawa, maybug neng paten ing kayang kapatad. At misalbag ing karelang kamarinayan. Dapot, minisip yang banayad ing lalaki. E ya naman meging pabisu-bisu. E na kabud pekiramdaman ing bugsu ning kayang panandam. At nanu ing kayang meging desisyun? Agyang masakit, agyang makarine, tinggap ne pa murin ing asawa na, pepatawaran ne, at telakaran ne anting sariling anak na, ining anak na't pangunakan king keyang asawa. Bakit? Uling libutad ning kamarinayan, ikit ne ing Apung Ginu. Mengibabo ing lugud, mengibabo ing lunus, mengibabo ing kayang pakamal king kayang asawa at king kayang pamilya, kesa king mua at pamagbengansa. Oyta ing Dios a ikit na king kamarinayan a inarapan da king pamilya. At uli na ning milyari karela, lalung melalam, metibe ing karelang relasyun. Ngeni pu, metung la kareng pambatu nang preachers ning El Shaddai, uling ing karelang kuwentu, meging yang mayap a balita ning kapatawaran at tune at wagas a lugud. Kaluguran kung kapatad, gamitan taya iting patingapun ban lumawe karing mialiwang issue, kamarinayan, eskandalu, a inarapan o arapan tamu king bie tamu. Sana lalung lumalam ing pamanintindi tamu karing kekatang sarili, lalung lumalam ing pamanintindi tamu king kekatang pangatau, kabang arapan tala at isipan malalaman deting mialiwang eskandalu at kamarinayan. Migit king sabla, busal da sana deting eskandalu, akit taya naman ing Apung Ginu. Kapatad, manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, a birian nang mibait ya ing keyang Anak king Birhen Maria, ban iligtas ing pamilya ning tau. Nga tamung manalangin, maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ulitan taya pu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing Santa Iglesia, sumulung ya king lugud nang mipakit king upaya ning dibinung grasya a pagkalub ning Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing yatu, maniwala ya king magligtas nang upayang Kristo, at mipabandian ya king kalam ning dibinung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ding talasawa, apakit da king pamisan metung ning karelang katapatan at lugud king metung at metung, ing upaya ning grasya ning Dios king matrimonyu, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban itang ngan, lubus tamung magtiwala king lugud at katapatan ning kekatang dibinung Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Saupan mu kaming marap karing mialiwang gusut at mangasakit a kabilian king bie. Pagkaluban mu kaming malalam a panimanman, ban akit da ka, busal ding mialiwang kamarinayan o eskandalu king bie mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala kareng ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, idala na ke sana niting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak, a mete ban mikabus kami king kamatayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula taya ngening ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka, ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, Kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pelalung karing eskandalu ning bie tamu, atyu ing Ibpa, kikimut ya ing Apung Ginu. Keya abe-abe tamu ngening manalangin. Ami atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ampo e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia. Isadya mu ke sanang magmasusi kambe ning matampang dangalan king daratang a kapiestan ning kekaming pangayatbus. Ini ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing kapabaluan. O dakal pung dakal a salamat karing menibala king kekatamung misa kaniting katlung aldo ning kekatamung simbang bengi, ding kekatamung kaparokya a menibatan king Barangay San Vicente. Antimurin ding kekatamung Children of Mary Immaculate. So, dakal pung dakal a salamat kekayu. Palakpakan tala pu. At bukas pu, ding manibala king kekatamung misa, ila ring kekatamung kaparokya menibatan king Sitio Dayat. Ding kapatad tamu king Sitio Dayat. At ding bibilug king Parish Youth Ministry, ding kayanakan ning kekatamu pung parokya. At dakal pung salamat karetang mekibat king apil para king Parish Christmas Gift Giving. Sana pu detang bisa pang sumaup, welcome la pu ding kekayung donations. Dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, kambe ring kekayung pamilya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, at akit taya sana ing Dios karing iskandalu king bie tamu. Salamat king Dios.